Talofa nei foi itula Samoa ae o le faaopoopoga o tala lauleitio Polenisia. O lo o faaauau lava ona mama i tua faaiuga fai a le Malo e pei ona molimauina ai le aso ananafi. Le uluai faalauiloa mai i luga o le social media o le tasi o tamalii ua tofia i le Fono Faatonu a le Public Service Commission po o le PSC ma tatou fesiligia ai le Afioga i le Palemia pe faamaonia lena tofiga. Talu na faamalolo le susuga Nanai Lave Tuiletufuga mai lana Matagaluega, peitai o ananafi na toe molimauina ai e le aufaigaluega a le Savali o i lalo o le vaaiga a le Palemia, o lo o faaauau lava ona tupu lea faaletonu. Lea e masalo o le tausaga lenei faataatia sao ai lava le mea lea e te atugalu. A oo loa i le taimi o le a faasilasila ai avanoa aloaia e tatau ona alu atu i le tatou fono lenei. Ia lena lea na tupu tumau lava le faaiuga ave sao le mea i o faasalalau le mataupu. Ia o lea e i ai le tatou forum lenei e faasilasila aloaia ai ma aumai uma ai outou e aumai uma ai outou e fai le mea lea e tatau ona faasilasila. O lea la e tau faatulaga atu le tatou mataupu faapea oo foi la i le mea lena ou te faasilasila aloaia i le Aso Faraile le mataupu lea ia Ponapuao ma le tatou PSC. Uma ona faatulaga aloaia. Ou te talitonu o le tulaga lena ina ia aua ne i toe i ai se fenumiai ma le mea lea na fesasiai ai. Ese le faasalalauga na aumai e le Kapeneta, ese le faasalalauga ua faasalalau. Ae o sui fou o le tatou Komisi o le PSC, tofia ai le Afioga ia Vunipoa Semi, ia ma le Afioga ia Ape Nonumalo Sofara, sui na toalua o le tatou PSC o lea ua i ai i le taimi lenei. O le mama i tua o faaiuga pei ona taua e le aufaigaluega i le Savali, o latou foi na faatoa iloa ina ua agia ane i luga o fesootaiga televavave. O taua e le tasi o lo o galue ai i le Savali a le Malo, e masalomia o se tagata lava e latalata i le Palemia, ae faigata foi ona masalomia na te faia lea tulaga. E 200,000 tupe Amelika lea ua faameaalofa mai e le Malo Saina mo le faalapotopotoga o le SPREP i Vailima, po o le ofisa lea o le Failautusi o Polokalame Puipui o le Siosiomaga a le Pasefika. O fesoasoani faaletausaga lava a Saina talu mai le 1998 e pei ona taua e le sui o Saina i Samoa Amepasa Ming Xing. Na ia saunoa, o motu o le Pasefika isi o lo o sili ona aafia i suiga o le tau, ma e iloa lelei lava e lona atunuu nā tulaga faigata. I le avea ai la o lona atunuu ma paaga, ua aumai ai le fesoasoani faaauau a Saina e lagolago i atunuu i vaega i Saute i Saute po o le itulagi lenei mo a latou galuega faatino e tetee atu ai i suiga o le tau, e galulue faatasi ai foi mo tagata uma i le agai atu i le lumanai. O le Susuga a Clark Petero o le SPREP, na ia talia le foai a Saina ma ia faafetai o le a faaaoga i vaega e manaomia ai i atunuu o le Pasefika ma ona territory, ma ia amanaia le sao faaauau o lea foi Malo i le taua o galuega o latou faatino ma faalauiloa i le taua o le siosiomaga ma le silafia ona faia o auala e faaitiitia ai aafiaga o le tau. Ua maea tofia ai nei Taitaifono o Fono Faavae o itumalo i totonu o le tatou atunuu, ma saunoa ai le Afioga i le Taitai o le Malo, o le tasi lea o laasaga o galuega faatino a le Malo o lo o tuliloa pea le atunuu aemaise o itumalo e 51 mo le faasoaina o lana $2 miliona o le poloketi o atinae o tagata o le atunuu o gafa ma Fono Faavae ma o latou Taitaifono lea ua maea totofi. Ma ua ou manatu o le a ou tolaulauina atu i latou o lea ua filifilia aloaia e le tatou Komiti o Filifiliga o Interviews na fai mo Taitaifono, ia aemaise le faaiuga o lea ua faamaonia e le Kapeneta. Muamua, o Vaimauga muamua, o lona Taitaifono o le Afioga ia Pauga Talalelei Pauga. Vaimauga lona lua, o Tamaleta Taimang Jensen ma Letai Lenatai Victor Tamapua. Vaimauga lona tolu, o Taitaifono o le Susuga ia Nonu Laulu Williams Mauia ma le Susuga ma le Afioga ia Taioliiseu Fiti Aimaasu. Vaimauga 4, o Tonuu Fuamoli Misi ma Tualaulelei Cram Lima. Faleata numera 1, o Manuleleua Paletasala Tolovae. Faleata numera 2, o le Afioga ia Leatinuu Wayne Fong Soialo ma Muaau Faalele Mary Taeu. Faleata numera 3, o Paloa Louise James Towers. Faleata numera 4, o Ale Vena Ale. Sagaga numera 1, o Samaina Tuisome Taulapapa. Sagaga numera 2, le Tofa ia Fata Ryan Schuster, Sagaga numera 3 o Sala Paulo Tualapoto, Sagaga numera 4 o Tagaloatele Pasi Poloa, Aana Alofi numera 1 o le Tofa ia Fesolai Apulu Tuigamala, Aana Alofi numera 2 o le Afioga ia Aiono Aleki Ekeroma, Aana Alofi numera 3 le Afioga ia Gaseata Valelio Tanuvasa, Aana numera 4 Afioga ia Famasaga Leone Masame, Falelatai ma Samatau, Tofa ia Teleiai Christian Ausani, Lefaga ma Faleaseela, o le Afioga ia Masinalupe Makesi Masinalupe, Safata muamua, o le Afioga ia Anapu Seve Tei Fuimaono, Safata lua, o le Afioga ia Tuia Fuatogi ma le Afioga ia Tupai Saimasi John. Siumu, o le Afioga ia Tuuu Anasii Leota ma le Afioga ia Faalogo Asuao Kapeli. Falealili, o le Afioga ia Toelupe Onesemo. Falealili 2, o le Afioga ia Maiava Fuimaono Asafo. Lotofaga, o le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa ma le Afioga ia Fiaola Iosua. Itumalo Lepa, o Tupua John Tupua, Aleipata Itupa i Lalo, o le Vaotogo Rodney Chang ma le Afioga ia Faleomavaega Titimaea Tafua. Aleipata Itupa i Luga, o le Afioga ia Tafua Edmund Taufua, Vaa o Fonoti, Fuimaono Tuivaitolo ma le Afioga ia Mauu Siaosi Puepuemai. Anoamaa numera 1, le Afioga ia Moefaauo Julius Tafunai. Anoamaa numera 2, le Afioga ia Toomata Nora Leota. Faasaleleaga numera 1, Leatigaga Matafi Lauina. Faasaleleaga numera 2, le Afioga ia Magele Sekati Fioi. Faasaleleaga numera 3, le Afioga ia Papalii Teumasepau Manamulaulu Sami Leota. Faasaleleaga 4, Afioga ia Tea Toala Peato. Faasaleleaga numera 5, le Afioga ia Vui Iiga Sione. Gagaemauga 1, Honourable Vaaao Saleaula Vaaoao Saumalo Alofipo. Gagaemauga numera 2, le Afioga ia Seuamuli Fasitoma. Gagaifomauga numera 1, Tofa ia Lavea Solomona Paulo. Gagaifomauga numera 2, Foisala Lilo Tuu Ioane. Gagaifomauga numera 3, Laaulialemalietoa Leuatea. Vaisigano numera 1, le Afioga ia Amituanai Tautofi Roma. Vaisigano numera 2, Motuopuaa Seve Henry Feleti Papalii Matagaloa. Falealupo Tuimaseve Poto Semonitafa. Alataua i Sisifo Tautuave Lafaitele Valoaga. Salega 1, Tuilafono David Hunter. Salega 2, Leilua Sagato Karene. Palauli 1, Mulipola Anarosa Ale Molioo. Palauli 2, Fiu Ponifasio Vasa. Palauli 3, Aiulupotea Misa Toni Aiulupo. Ia ma Satupaitea, Asiata Salevao Leaoa. Ua taupō i le faaiuga o le vaiaso le feiloaiga a le Palemia ma le au faasalalau mo isi galuega faataatia a le Malo, ae o le silafia atili o le atunuu. Talana, o lenei itulā mai lau leitio Polenisia manuia taualumaga o lenei aso Tofi.